Imotokan, isirigin, ipape, akadin, imate. Anyami ŋolo paka ijara imurokine ka Edeke. Eno galate bateri kidogo ni somatos. Kapapa karo somero be convention ready for, kanilifu ready for. Kabijeno ne Edeke mam itelekanaro. Abu inoma koŋ edukone ka wanini. Abero naŋaŋa tore ŋoda abonyo ne panyami ka etine koilo. Iteleka je Katau. Iteleka je Katau. Iteleka je Katau. Yesu nakon pedo. Yesu nakon pedo. Yesu nakon pedo. Isama kon pedo. Na wacha na ka Edeke. Ini si pesa yeni no menga simu kini kware. Para wo misho kukaneja unika. Omuyare ke simu. Etama keri to fundi na itemo kina ibodu wora batrenda bum. Okay, okay, okay. Mwakibore, mwakibore ane. Alright, alama no ijo jasen so era ino Teso Vibes do, Teso Vibes jo YouTube, jo Facebook, jo TikTok, jo Twitter, jo Instagram. Just go and look for Teso Vibes, TESOVIBEZ. Subscribe to our YouTube channel, please. Just hit on that bell icon to see notifications whenever we upload a new video. Akuna shalam kina yasi kere lisisenti kosi videos toma kopsine lwegelegela. Ja lisisenti so Uganda, ja lisisenti so aŋina Saudi Arabia, just lwe just Oman, just lwe just Bahrain, just lwe just Qatar, ja lwe just USA, ja lwe just Senegal, ja lwe just akopsine kere yalama no amina so. Do era le program li yauna so ramak ara ibonat keda ice celebrities lo ejaas iboris matoso Teso, i celebrities ŋun that some people look up to. We bring them to share their stories with you and to see if some of them have an impact in your life. We want you to listen to their stories and see if these stories have an impact to you. I beg that listen, share, like, comment, give us your view, tell us what you think about this video. Apart na lolo, iyantu boso araman le belara no, era nisa araman, era nisa producer, era videographer, era video editor, era ibobo ecoran, era ateker, era ibobo alimonokinan, era pastor, ipu nese i titles. Lu ipu opoto ŋitata so, ai, se ekesa ŋun, ekesa ŋun, yo kana palasiko. Do ekesa je ke kirore, juli je ke kirore keda Ateso. So, yo kana palasiko. Emine, itodute be, emina Ateso, no, imamu tetes ni. Era ni, ibore lo, ikalas lo orelu, ikalas lo Teso lo. This is our outfit, cultural outfit. So, without wasting any time, let me go straight to our guest tonight, Yokana Palasiko. Biai jo? Etamito eoŋ Anac. Bila bocha toŋo, kutoŋo jaiti yen kese kirari okojok. Ka kirori la Musugun erai John Francis Aŋiro, do la Teso ŋes erai Yokana Palasiko Aŋiro. Kana Palasiko Aŋiro. Ara isi shata jo somero ajiboro na makabe botanical names mene. Yes. That's my botanical name. Okay. Yokana Palasiko Aŋiro, Palakire Dulalo Akiro. Dulalo Akiro. Do la ara meje jo da ebe aka ebe ŋai, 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 je jo ŋura. Ajata ŋe kirori ŋoni koche tene pa geuni ŋo, kapa idite ai, ajai ekirori tosoma ŋo be Ugandan Mario. Ugandan Mario. But in the meantime, abu kidiŋ bere bobo nena abu isapati ice da kuno Serere aŋina, ogeun alimonokin ituŋa be ŋes Ugandan Mario, ŋes ewoit etaluka, elomit ŋes akipi. So, abu ibore ŋin etogo. Omuna de kon kiror. Abu otamit amunare kiror. Neda ainakit ituŋa ite bara iŋe devil worshiper. Konye kapijeni ajo bara ajenikit ajokit bitweni ŋin erona etok ebuni airidiŋ osek. Akoto do ti lasurup Satana. Ai, alemar ŋel etau lo ekot aijanakin. Ti ŋa iluŋ, ailuŋ, barera ikwain, ari ikon aramani, mam bo ŋa kot aram. Okay. Ti ikwan amor ŋun kere mamete. So, konye abu ŋa atitiŋior, abu ŋa ekamu da, da abu ŋa etim. Posa ajalak, ajalak. Obo kuta agweret. Akoto si ituŋa ti aikuta on my behalf. Ijenjo disho we have Uganda fun. Mario. Yes. So, alubonyo, like, why do you call yourself Uganda Mario? Are ekiro le swama otoŋo, you know, by that time, ituŋa la just okwam, all of them had nicknames. Yes. Yes. Apien ageun ati kirore ituŋa itosoma their real names. And I think in Teso here, I am one of the artists Who is this? Luainaki aramaka luipu luelomunete litetiak ikotosi balati, balati aitosom kese kiroria, naarai already I have a painful experience. You change ekiror aijulakin and somebody else. Elosi etwen ukanisa na alimonokin ituŋa, "Oh, babu ŋesi kwaikai," just to that cheap popularity. community, kede bodo atama nu alogere ja amunar iŋaren. I said no, I need to maintain my own name. Ŋes abuku na do eoŋ ebe John Francis Aŋiro. Eoŋ ebe arikono da, arikono sesa Ateso version da, Yokana Palasiko ejaini. Jo bon, edo pe bon. Edula lakiro, palakiro. Edula lakiro, erai nu aomisio. Aminasi ituŋa alimonokin eoŋ, di ikoku yen abeit do, epone do bere ileleba do ja akiro, ebeit bala edula, edula. Okay, that's Yokana Palasiko, edula lakiro. Ipupu ya introduction ŋon, erai very super. Yokana Palasiko, koto sa ageun wera ajenun, ai bo elomutor Yokana Palasiko, ai bo nesi ejai kau. Alomut eoŋ Katakwi, ido arai eoŋ euriata lo abois naka Iŋariam, Ocwin. Poluke kaucut ilaijene, worere, Ateso ne baka ebe idai. Idai. Ikilen. Esi bonyo? Ateso no Katakwi ŋun. Ninyo bo ikile, oni mo ye kursu da ajenun, yo lije, so yo jasene, kura ajenun. Kati kwanari, ti kadi kiti jitu endo, jatari ikilen, kamoŋo jo. Mamere bera ijo. Kamoŋo yo ikoku eni. Kilen, jenuni jo. So, arai ineri lo aitukuriana, like, ainakin ituŋanan amisikin ebe, anyunyura ŋo kede ibore ujaja some, ebe Juba en, Joben. Okay. Kai bata lwala ilo Juba en. Aha. Okay. And then, otoma akiro nu kamanara kede, apoloun, polo ikiti so town lo Katakwi, iraisi ituŋa lipeleun etown ŋon. Euriaka kos. Katakwi Town Council. Euriaka kos kesi egeutos etown ŋon. Noro kere ekutui. Karubani ŋon. 1964 ŋes elomutor papa kos neni, ido arai RC, arai, by that time RC ŋes arai emeya, lo atutubet. Mam ejai yaun emusago, be ejai aberu, be nyo, akeswama itetenar. Aparasia ŋun ameti ikotin? Ama, ajai ekoti, konye bo do ekoti, do ore ekoti, ibore eni do, ipupuri je baka, ebe aŋar oboro okoti, atutubet kere omomoi bala ebe aŋar ainomar emudu. Arai ibore ne laŋir noi. Arai ibore ne tegelikina. Okay. Amikoni ka kopane kere etwen okoti. Aber akwamaini di amunyu de bala etwen ba atokoti aloto. Koro ya na ino ŋalisas. Emusago wadi on. Attempted murder. Okay, so otown nin poloti yo Katakwi. So, iso ŋesi ipeleun etown ŋon. Eŋariam kapijena jo kolo, ejaunos akiro nu eyarit ŋon nu Ikaramoja. Apotu di uriaka okerunata sio, eoŋ aurikit town. Eurikit aido nen okampu do da, oro keraun town. Amaju nu ajaasi town ŋon kerara, amaju nu auni bon nu ilugai nu kolo nu mojoŋ. Do kopo kana, ebuti do, ebute apugan, aitaraun Katakwi Town Council, by that time oroko Amuria Kapelebyong, kede Usu kori ibuku iuni. There was Usu County, and then Amuria County, then Kapelebyong, apolok ebe. So, Amuria was still under Katakwi? Was still under Katakwi. Ekeri konye da, oroko Amuria ejai under Katakwi kede Kapelebyong kere. So apolok ebe, arai iso idari beri ituŋa ŋun amame ido na beta alosit kere, arai do sa tuko town ane, ni kopaint, ni jen jo. Ipere itune karu ŋon? 2003, ŋesi da aronar cut. Okay. Ŋesi na aronar cut. I remember I was in P7 by that time. Okay. Ido iboikina do so, PLE. Ileleba tukoto mame emwalimu da ne beitor abuoya. Ice idwe arai ijokore toroma. Ipotos do kusoma luegelegela. Luegelegela taita mami na lo, arai Katakwi was their final stop, Katakwi and Soroti. Do lumapedorete ijaro Soroti, apotu do ŋirikis ajaun Katakwi, ne somaikitai ikabin, you know, life was hard. Ocamakina nyaka bere jo mot about kwana igeri asioman, aibigir kina kon sioman. Katakwi Primary ŋes asiomit eoŋ, ageuni primary 1 to primary 7. I sat for my PLE in 2003. Then in 2004, I joined Saint Stephen. Otubi jojo. Sek. Itubi jojo. Hey, no, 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 no. Ama sabi, ama sabi. Adumut eoŋ 15 aggregates, with all credits. Oja kere da, ya parisha oja kere da. Oja kere ti omunara otiono ido amame amuno da bale tubi ekos a lot. It's like idwe lu sat for COVID-19, yes, bor candidate classes. Nobody had hopes. Bet, bet. Konye bodo kaparoniar. Baka ibu ijaunos do bere kopaen konye mama ibu isiomi totoluni. But we managed to pass. Ipau pakosi ice da ja lu apotu ibiro, ŋo bero waika, abu olopa mo epone abu oŋ atub. Then I joined senior one in a Catholic founded school called Saint Stephen, Katakwi nepenen. So, first term, second term, Elaŋiror epone lo aitac school fees, oyauni da apugan USE, ŋon ibere abakar ebe Universal Secondary Education. Education. Soma natai no secondary. Na bere atamit. Omiarete do so Katakwi High School. Naarai ibore ŋon ajo government schools bon amam private. So, school fees aŋino sent sims ogiri. Ŋeni do abun do ŋajauni aŋetakin senior 1, edoli bobo senior 2, ebalasi bobo kwi be kwana apala apugan aigaŋit one, ebala kwana apugan. Isirigin ŋun eboŋorete aitac imwalimun lu emamete o payroll, keda aiŋarakit apolo na esomero, adukena, ebe kwana auriak ailem school fees omunari. Idiatun do ŋapesen anini, esomata ŋo end of year no senior 2 in 2005. Do doli senior 3, etojoka do ŋaibwot, apak do ŋino moŋ abwalo taimwa report card da. Einutai do ŋore naarai a class teacher was my pastress. Elipi ke do ŋido pe kanisa. Okay. Abu do tema bikoku yeni kwana jene ŋibore salitore giri. Gire ejautene. So, yaunete do ŋa report card ore, abuosi do ŋa ibwoto osomero lo Church of Uganda, Saint Paul. Neni bobo era atamit da mojoŋ ti alemununu konye do mam da koni noi da arai ŋokwe na palut okale, kapara riŋo yen aliŋaete asioman ka aditiŋo. Aditiŋo noi konye apedor riŋo aswam ojok atukot. So, yaŋar ŋo alot do ŋoni no osomero ŋoni, ayoŋikin apesen ya. Ageun do bere ŋa ipec. Waŋina, mami ŋisio ja report aŋina, nilosio ŋina, mami ŋisio ja report. Apona inuni ŋa report. Abu a pastor kana, by that time egeuni Lifeline o Katakwi. Ajai a class teacher course, maka teacher Ruth Akori. Ŋesi inuni ŋo a report card ore, naarai ajena ijene be asalitoro ŋa paran atwarere idwe. Adaut kwana ŋa kurianar apesen na jo osomero. So duc ne irusere idwe, abu odol extent, ejeni kwana emwalimu. Emwalimu lo irusi idwe for school fees. Aje emwalimu lo ationo Katakwi High bo Duku Charles Katuŋa. Eroka ejai. Ejari. Amen, eroka ejai osomero. Isisianakini konye ationet ene lo. He used to teach subjects like music. Yes, music isisianakin. By that time, oje political education, music, oro kele mara. Okar course ŋun, okar course. Ruti school fees. Abu odol extent ejeni je idwe le ja apesen. Erai aterore sela indage ona iuta wai kwana bore. Eoŋo bone badol ailaini ŋa jene ŋa ijene aje eoŋo shortlist. So, down Katakwi High. Alo step ayani. So after Katakwi, after Saint Paul, edoli kwana 2007 yoŋ aiboikin, I remember, atubit bere boŋo senior 3 ojok, kwana cabo aiboikin senior 4 in 2007, omamunos ikapun lu registration. Akoto 50,000, ŋa iŋita mojoŋ, wala mojoŋ, meti ikapun. You know, I grew up adum ba mojoŋ atika auriaka. Do bobo da, mam epedori, they don't have that capacity, aiŋarakite ikwana do so lu didik lu. Totoka happens to be aberu na didi akere, na iwoŋonet out of four. So apolou ke ebe, eboikini do ŋore, konye kapa ijara ne naikit akiro nu, aimo plan B, be egiri lailo. Aitari toi do kwana. Atakai, arasa ŋo sek ageu ŋa inomi chapati da kede paup. Onye moji masa aparat. 1500 nac. Konye ke 500 ŋon, like, 500 ŋon, no, plus na kwana. By that time, 1500 ŋon aputosi kede bodi uni la kwana. Konye, ijen bo jo ejai iŋadanakin isirigin ŋunu, I was able to make a bicycle, jen iboro ŋunu, kolo agweli egal, aigwel spares idopidopete na iswamaun egal. Irimirimi anene, kuta omisho jas, gebere ja igweli frame. Frame. Osipoini joni, that's a foundation. Ni mojoŋ mere. Second hand. Ene pasakit ecere, ene rusting out. Okwela mudguard. Ene egwel araŋ ina kape scrap ogeuni dojo. Mudguards kes nu awaca lomun. Now, ikono da ijara neni wala 2008. Abu onace kala apolon. Ŋoni leurit ikoku ŋini Taira Nana. Okay, so ŋini kopani dancehall artist. Relationship. Taira Nana. Ateker kosi, for us we call them daughters. Ikoku onace kon, iworo ijo onace ke apake, iworo ijo papa. Yes. So, aceni kon ŋin? Erai ŋin aceni ka. Taira Nana eran sida Raman, ne belar noi Oteso. Ebo. So, ageuni do ŋo, ogeuni ejakait ŋon atiar be no. Akoto ŋa moikin beri kesa ŋun esomere, ebaka ikwana ŋon. Ka kopana mamu do bere lemi iboyore, koto kwana ŋone boarding, oaŋara i Soroti, they wanted to take me to Geresa. Ata apuputo ŋi records lo Geresa, baka beri dakina dimini aŋina adepar ŋo ba pedo. Agwerete ko ibo. Isolu ida naikini freedom, inyouni jo video hall, sawa. Ila jara. Yes. Do bo ja alosit aiboi, ejara no fence ŋin. Aso by lapeun adaun. By then ekidioko isomero le fence ŋatai, da aŋar je esomero le ejai wall fence. Toni lapeun adaun. Ekwam da liyeŋa erai do lo itoruni kuju. By chance. So, luck enough, ajai isio emwalimu, our uncle, lo ajai Pioneer Primary School, ne abu do ejo esujulu so ebala mam, esomero ŋoni, eridakina administration ke erono noi. Let's take idwe lu Saint Stephen. Aŋar do eoŋ Saint Stephen Oderai. Oderai. Do aiwany ecoki, aiwany ejakait emameti notes. Ebakai ebe jaji itabo ibe mam. Mame, supposed to sit for my, yo chapati. Ba, tikwan ŋeboikina for my senior 40, 2008. Emamete bobo itabo ne ebakai kwana ejakait liboi ibere. Let's give him, let's put him to senior 3. Odum beri notes lu epedora ŋes aikonai. Asoma ŋito, senior 4. Caka kolo je itabo no sek nara da ono ŋolo peta muna ajeni ŋo be ka agiria do erai kwana iman. Da apalon. Ajeni ŋolo peta be erai kwana iman. Konye bo da arie betau. Okay. Naarai inaŋakit jo senior 3, eputosi kede P7. Naarai it don't have, mam evidence. O level. Yes. Mam evidence. Da report card da. Ai bilosi aimu asom. Da report. Arai cate lo DU, konye bo ŋanyunyura no ŋapira etosome mude, no mara ŋola apolo ni. So, in 2009 I sat for my O level. So, ije mojo kape ejakait yeni, ije bolo pe nyara adam, I was among the best. In fact, we were the best two. Wow. And we got, wow, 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 first grade. Also the first grade of that school again. First grade. Si lusodit. So lusodit. Bila record. Do bo isi yare ibon. Isi yare. So after that, aboŋori do bere boŋore. In 2010, oyaŋa abala do ŋwana buko yodo do bursary. Anach, isomero ilo Teso emame inen. Kampala ŋina ŋes ewanyunere ikoku eco, da ina ine bursary. Naarai ejeni be promoting isomero. Ebo, ebo. Teso ni. Ite, ite. So, ayaŋar do ŋona ceka ŋon papa kiata irana na, ayaŋar ŋo toni Entebbe. There is a school called Wits College, Namulanda. Yes, before so district. Entebbe town. I think it's now part of Wakiso. Entebbe municipality. Created district. It's Entebbe municipality. So, adauni do ŋo my senior 4 in 2010. Konye in 2011, abeit eoŋ aiboikin for senior 6, aswamai eoŋ combination lo PCB math. PCB. A full science. Ikoto yaraut edokita. Si mugana ineri be kalamba. Kalamba, ati ako kaba kalamba. Ikoto yaraut edokita ko ibo. Akoto eoŋ, I wanted to be a surgeon. I wanted to do medicine and surgery. Okay. Konye akoto eoŋ alimokin jo be, you may have a dream. Konye arai emamete ituŋa lu iŋarakinete jo to chase for that dream, it becomes a little hard. You can even fail to achieve goals lu ikoto jo. But nevertheless, music was in the blood. I really loved it. And one of the artists lu esima ekatau, lu eŋobel ekatau to be like, ŋesi lo atwan Mowzey Radio. And Mowzey Radio was born on the same day keda jo. Yes, and I was surprised to get to know that we actually have the same birthday. So, abu ejakait ŋoni motivating eoŋ, abu enak ŋo da agogoŋ do kede morale atan, but I think I need to record. Okay. My first friend that I got, I wanted him to be like Weasel, then I would be like Mowzey Radio. Because that's what they do, chuta asubu wala kui. So, egira kiro ne somero. In 2011, we started. I recorded my first song, lo ebala be ojala keŋo, mami tupiteŋo, ojala keŋo, mama koto bobojo, ojala keŋo, narira ojadote, ojala keŋo, mami gwapiteŋo. With some guy called B-Boy, eh? B-Boy, yeah. Konye kubane ejakait ŋon, I think he's in Katakwi. Erai Etesoto, lopo Katakwi anin. We wanted to be like Radio and Weasel. And Simon Jackson was our first producer. By that time, it was only Canaan Studio that I knew be ejai. Soroti. Yes, mam eoŋ ajeni bo bala ejai be this studio lo eperai konai alomun. But nevertheless, that studio really promoted me, and as we speak, even Iboyan itself was produced from that studio. So, asioman onaŋakin nen? Onaŋakin asioman nen. Okay. Toma apipilu na ajai. Konye orati ekon dream araut a surgeon. Yes, I wanted to be a surgeon. Konye bodo kwape ijeni ajo be, mam ijeni ne epol itemonokin ejakait ke bodo. Because I'm very sure if I had finished that course, you know how doctors are busy. Yes. I wouldn't have time for the studio. Yes. And of course, if I didn't have time for the studio, then there would be no songs that people are enjoying kopana, Aumisio Ŋun, Edulal Akiro, Iboya na Murususa, So, Bagu Bagu. Yeah, that's about your education. Ekoto sa ajenun more about your music journey. Wori bo neni igeun jo atamar ebe ejai talent? When did you start seeing that you have some talent in your music? I started writing songs in 2007. Konye awere, first I started music kede epone lo epalite icomedies ŋun. Like now when we are playing, I can compose a song. Aisialia ijo any, like, we used to play football, eh? Ejai ibore ŋini, ibolia ŋini bala bicholoni, itolomikini ji mupira kwape akeje kwana. Akere eoŋ alim ne, ejai epone lo icompose ŋauno ŋikusa, na isiala jo as we are laughing at you, ka kolo ajai ibore na make ba bokoro, baby, those funny things, eh? So I could compose, but I used not to mind a lot. I thought maybe it was just a joke. Until in 2007, when I started recording, I started writing songs, eh? I started recording in 2011. Kwape ijeni jo ebe adum isirigin. Ikapun ŋun. Yes, the studio was 55,000. Konye ebe ejai aituk isirigin ŋun 1,500 to make 55,000 to go to the studio. But then when I got that guy, imorikikini so, we could contribute half, half. Akerunete so Soroti. Erai abunere Soroti strictly transport, recording fee, emamei toni le lunch. No, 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 no. Aparat ŋin ejai etwat studio. What happens? We could wait. You know, Canon by that time was catching form. Naarai ŋes bere bon estudio lo ikona, eh? Ja, ejai town. Epol. So apolou ke ebe, erai sa aidar toni ne edaun aje. Bas, cepak iŋetakinete sa recording at around 6:30. Estudio lo awasia, do da akerit opaka, abeikin imotokan lupe awasia lu eboŋorete Katakwi naarai mamei na abeit alu studio. Mam ijeni bala ejai relative Soroti da. You say that. Okay. So, oboŋor sukul episode. Oboŋor jalo. So we recorded two songs. Lo ebala ebe amanete, lo, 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 amanete, jimbo ja edite. By that time, oro kiporoto da edit. Oro kiporoto da edit noi. But still, I got a cousin brother, Brother Ricky. He's also a singer. The one who sang, "I have a reason to worship the Lord." He had also composed some songs. And then now we came like, "This is my cousin. Let me do some two songs with him." It's when we did a song called Atwanare na Yareit, Ekanisa, Ocho itekere jo, ilomari atwanare, atwanare ŋin. So ituŋa ŋun who still remember those songs. Those songs still eroko ejaasi. And then ejai lo ebala, "Yalama, yalama, yalama, Edeke papa, yalama, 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 Edeke moyo, anu aidar eoŋ apak ŋin etianen." Ojai bere Iboyan o stand by because Wadika, wadika Iboyan. Ojai Iboyan, Iboyan is a composition of 2010. Because of that frustration, when I was told ebe kwana mamete isirigin lu esomero, ebe bo ejai iboyore. On my way back is when I got that song. Ajai eoŋ Fuso, our brother had Fuso Siare. He could, I mean, agwelet imoŋin, ocori imoŋin anin. So kwana esi transporting awe esi, Fusos ŋun ŋesi transporting awe esi, like when you're going to Entebbe to school, you first pass Busia ŋina ne Boyo ŋesi, after idum bo jo ikapun ŋina lo esomero, you proceed to Kampala. Olosi do jo aboŋor osomero. So apolou ke ebe, on my way back to Katakwi, eboi do eoŋ ka Fuso ŋun is when that song came. Iboyan. Yes. But now when I talked to Simon Jackson, I wanted to record that song. Before we recorded these other songs, eh? Ŋesi ti abeit ti around cepak ekoso maybe lo woŋonete ka to record. Konye abu otema eoŋ ebe, I will get for you someone who can do for you ekoso ŋoni, ŋoni ojok. Yes. And I really appreciate Simon Jackson for that because the guy that he got for me, producer Dan, I still salute him teni lolo teni nacepak. But Dan also kwana puka ike studio, just studio Talent Records. Talent Records. Before we used to work with Before he went to Talent Records, Simon Jackson. Yes, he produced Iboyan in Canaan Studios, and then after producing, told that guy. In fact, that is a song. Olomunete ituŋa. It was a breakthrough song. Yes. Those guys of Yona Charlie, Yona Charlie also came for Eroko Ituŋa, Let the Child Go to School. Of course, when the guy now saw Kiro producer, kiro studio. Yes. Everyone that could go to the studio could keep asking, "But I want Dan to do for me a song. I want Dan to do a song." Maybe, yes, supporting to what Iboyan, yes. Just briefly. So afterwards, just Iboyan, Boyan, ŋun, kosa miskin Iboyan. I want to give us a sample. Sample, just a sample. Papa aboŋ bobo eoŋ acakakin Iboyan. Abala eoŋ aboŋor kau, ebe ejokunar kau. Mam do eoŋ ajeni ebe elose mam eboŋio kau. It's a very, very big, kwana ajeni eoŋ ebe ejokuna imalika. It's a very big gospel song. Ekosio ŋon. The song simply means, it's a reconciliation song, actually, if you want to reconcile with God. Erai ŋes kosodi einakini jo aimurokin aronis adiei kere ne ebala Ejakait bo opotu na ajai eoŋ kwape ijaatar. Some of us, cepak, ejai ejere kolero na tutubete, ebakai ebe itwan ŋin ikokolan kolo, imuyait ŋin idote, what? Konye that song will give you courage. Ebe, God still loves you. Arai da eroko ituŋa inerasi ebe, ijeni so ŋon, ŋon kolo ebaŋ ece ta amera lamasi ejai. Einakini idio tuŋanan kere, aimurokin nu okau ebe, let the past be the past, ekote Edeke ijo aikonai, aijanakin, you forget inyo, nu okau, kwape ebalar olopet ebe, eloŋar eoŋ yes, arai da ereŋa kakusarokis ne kwape inyo? Now, launching down into the deep, I got that story from Luke chapter 5, verses 1 to 5. Ne abalar Yesu Kristo elimokin of Peter. Ebe isukunyikis akusita kere ne idul, ido cakakis inyo? Iboyan. What does it really mean? It really means, ainakin etuŋanan da, aboŋokin, aijanakin Ejakait Edeke, agiar bobo agiar, adoketait ace, aimurokin nu okau kere arai ber ejai ne ipaaritor, potu aomis itaparosi, kwaen, ebala ebe aboŋu bobo eoŋ. It is a song, it's a song of reconciliation with God. It's a song for repentance. Anyone else can sing, and anyone can partake that message. Netaka ndi atokisio lu esomero kwa, olosi jo atama ne, anyaka kone, anyaka kone. It was not really about me. That song came, eyaut e package ŋon epol ejar. It's not even, mam erai ber boli kamuti ŋoda. Erai akiani do, ebakai bo lot. That's the time I realized ebe ejai ducu apak na Edeke. That one now became my turning point song. Ŋesi ejulakinore ekiror da kopokan erai ijulakin. I used to sing it in church for 3 years, from 2010 up to 2013. My pastor could tell me, "Don't worry, I'll get for you money to record that song." I didn't have money. I failed to get the money. It was like, "Don't worry, I'll give you money." Until I got a contract of printing signposts of some organization called ASB. Apokera boje fine artist da. Adauna bonga me, I can print signposts, I can print T-shirts. Anyara dam. Anac, egolokin edeke koŋai kanyari. Etwali my PCB, nisema na to signposts. I do all that. Even I did fine art in my O level. Okay. So I did graphics, paper 5. Apollo ke ba pedore ŋo to print T-shirts. I can print signposts. I can design for you anything that you want. Odum ya contract ŋon iti, adumuni ŋo a contract ŋon, and I was given to print eight signposts. Adumuni ŋo isirigin do ŋa luŋari alosite o studio. I remember it was October 13th. The whole day was mine. In fact, I booked a day and I recorded six songs in one day. Roko beri bo jijai Katakwi arai bobo ikon yo Soroti. Arai Katakwi da kerun Soroti. Okay. I remember I recorded six songs in one day. Orai producer Dan ŋon ŋes abu iswama nyo? Oje le bwanda kai bwanda. Ŋes ageida. Iboyan, there is this song called Ironi Pei, Pei, Ironi Pei. Keda luce do now. After recording that song, actually those songs, awanyuni ŋo be ajenare kiror, jepolo pa buo jaunor, people could invite me for functions. Business. Ageune business. But now, how I developed an idea of having a studio, I know you're about to ask me about that. Abu ŋo awanyu ipuŋ akiro aituk. Abu ŋo awanyu ipuŋ ikososini. Konye mamei ŋa agogoŋ na apedora ŋa alosite to every studio, every time to pay money to record songs. I had a burden. I can write a song. Ejai etau lo ekoto bala ti idaun jo aiwadik ati aitolomun sana ŋupoŋunu. Konye mam etii isirigin. There's no one backing you up. When you're invited for function, someone can give you maybe 50,000. You need to transport yourself in your jenjo at, you know. Then I also had a challenge. There are producers. You go to the studio, jenjo ŋarai ŋe dulala akiro. Iroko jo ikoto aiyat akiro kosi omere. Someone tells you be, ekoto bodo je kosole woja bi. Opala kwagi. Otuber jo kwagi. I said no. I need to get my personal studio. Okay. So I really worked hard until Eyalama noi iriko ijai ne Teso Vibes YouTube channel. Subscribe to this channel and for get more updates from Teso. We are still bringing you the story ke Aŋiro Francis Yokana Palasiko. Eureza ni mokiso eke life story, eke music journey, keda eke hustle. Eyalama noi, that was part one of eke story. Ikoto aboŋ do part two.